Zikomo abale ndi alongo nonse pa forum pano. Dzina langa ndine Chimwemwe, ena amanditchula kuti Felix Banda, kulankhulira kuno ku Colesberg, South Africa. Kulankhula ndi ulere ndipo ndimathokoza Mulungu chifukwa chonena kuti amakhalapo ena amene amamvetsera zolankhula zangazi. Ndidakhala nthawi yayitali osalankhulapo mpakana chaka kusintha nkumabwera tsiku la lero. Koma ndati ndilankhule nanu abale ndi alongo amene mumatenga nthawi yanu kumvetserako. Lero ndimati ndiunikire kwambiri zimene a Ntanyiwa, a Innocent Mutholo, amene amatchedwa a Orphan Mutholo, a Mangochi, Bakili TV, a Boni Kalindo, a Masauko Banda, achimwene a Richard Mphepo, a Billy Banda, DJ Munyanane, Mtramanja Boys. Amene sindidakutchuleni, mudziwe kuti zimene mumalankhulazo ine nde ndimamvetsera. Pomvetsera zimene mumalankhulazo sindikuti muzimvetsera zimene ndimalankhula ineyo ayi. Koma pali chinthu chimodzi chimene ndimafuna ndigwirizane nanu komanso ndikuthokozeni chifukwa chonena kuti ndi inuyo mwa anthu ambiri amene Mulungu adagwiritsa ntchito kuti Malawi akhale pamene ali pa lero. Chimanga chimene nthawi ya MCP chidafika pa 80,000 thumba ngati sikudali kuonjezera anthu, leroli chimanga chija kwina tamva akuchitira umboni anthu kuti chafika pa 45,000. Ndikukhulupirira kuti pofika na nthawi yokolola zikapitirira bwino tigula thumba 10,000. Alipo ena ankati sizingatheke, koma amene ankati sizingathekewo Mulungu wasunga ndi moyo, alipo akuziona panopo sangalankhule, angokhalira mphati manyazi. Alipo amene amanena kuti china chilichonse chimene chikuchitika m'Malawi, kukwera kwa katundu, kusowa kwa mafuta, china chilichonsecho chimene chikuchitika chosakhala bwino ku miyoyo ya anthu ndi ulamuliro wa DPP. Kuchokeratu 2020 kuzafika 2025 kumalamulira MCP, a Kunkuyu nthawi zonse akayitanidwa kuti alankhulepo pa zimene zikuchitika, kuti zikuchitika chifukwa chani, amati ndi DPP. Mafuta akusowa chifukwa chani? DPP makagula kwa madobadoba, koma ife tagula government to government. A Kunkuyutu amenewo. Kuchoka pamenepo a Kunkuyu akayitanidwa kuti talongosolani poti inuyo mudawachosa ena aja nkubwerapo kuti mukonze zinthuzi ndiye zikhala bwanji, nde amabwereza zimene anena a president awo kunena kuti akuwongola mafupa, akutsinya kapena kuphulisa zithupsa, posachedwa pompa Malawi asangalala. Akuteropo ndiye kuti tsiku lina lililonse ngati chimanga chidali 20,000 chigoba cha 5 litres ndiye kuti pamenepo mawa chili 30,000. A Kunkuyutu amenewo kupanda manyazi ndi nyama imeneyo. Kumangolankhula pokhala ngati kuti adamwalira kalekale chikulankhula nchidole. A Kunkuyu zina lawo amatchedwa Moses Kunkuyu. China chilichonse amati ndi a DPP. Zinthu zikungoonongekera onongekerabe mpaka na 5 years yatha. Mafupa adakaongoledwabe, kaya pano akuongolera ku opposition, kaya akuongolera ku Kasiya, akuziwa ndiwo. Zithupsa adakaphulisabe kuti Malawi mpaka namve kukoma, mpaka na ulendo wokuti ku opposition. Tiyeni tichoke mu mbiri ya dziko la Malawi koyamba, tiyeni tichoke ku State House. Atithamangisa chifukwa chosawamvera abambwana athu Amalawi amene adatiyika pa mpando. Ndi anthu seterani makoma, anthu ibani zinthu zimene mu mbiri ya dziko la Malawi, olo patanunkha chotani, olo kumaloko kuli kuonongeka chotani zaka ndi zaka, koma sizidafike point imeneyo. Agalu ibani, MCP imeneyo italowera pa window kugwiritsa ntchito dzina limene limatchedwa kuti Tonse Alliance, koma iwo nkukangozipanga okha alliance mpaka nena kuwasowetsa. Azikwanje sindimawatuma ndine, azikwanje sitimawatuma ndife. Akunkuyu kunyamuka kupita ku polisi, ndimazamuona dala Kadula chifukwa adayamba wandipemphererapo ineyo. Dala tukadula amene akutchuka ndi kukapha anthu achilima kuujenuko kuchikangawa, amene akutchuka ndi zikwanje mulilongwemu. Kupanda manyazi ndithu munthu akuti ngakhale akutchuka kuti adapanga zimenezo, aliso ndi umboni oti munthu amapanga zimenezo. Ankafunanso kumuphanso munthu wina chifukwa choti adamuyalusa kuzomba uko. Dala Kadula imweyotu ati chifukwa adawapempherera, Kunkuyu kunyamuka vevereya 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 vevereya, akuti akukamuonerera amene ujayo kukhotiko chifukwa adapemphererapo nthawi ina yake. Dala Kadulawo wokupha anthu, odula odula anthu mitu ndi zikwanjeyo. Kupanda manyazi ndi nyama imeneyo. Munthu amene azikhala ndi manyazi. Nde kuli uyu mnyamata mzibambo amene ankalalikira kuti m'mabasi, chisomo nkumugwera, anthu nkumusankha kumati mwina tiona mwayi ali mavuto. Lero ndi awa taona kwazunza anzake andale, kukhala president yekha wa Malawi. President itu wa Malawi alipo amene itu tikukamba za Chimwendo Banda. Ka chimwendo chake ndi cha mtundu wanji amene akuti Richard Chimwendo Banda? Ndali mchimwendo ditu. Nde mzibambo anali tumanyeretsa. Tikamakamba za dzina loti Manyeretsa, waliza Vitumbiko Mumba mpaka nakukayimira independent kuti akhale pati pampando wa MP. Wamuliza Eisenhower Mkaka mpaka na wamujudula kuti akhale secretary general iyeyo. Waliza anthu angapo mu MCP munditu, kumaona ngati kuti iyeyo akuti ndi deputy mulungu. Chimwendo Banda ku MCP ko anafika pa udeputy mulungu pa dziko lapansi pano, kumaona ngati mawa ndi lero. Nde ine chimene ndikudziwa, chimenenso chisali official komanso umboni ndilibe, achina Chisale amene amaona zokhoma nthawi imene ija imene MCP imalamulira ija, ndi amene apasidwa kiyi oti aziyang'anira akayidi. Chomvetsa chisoni, adakhala akukupemphani a Suleiman, akuluakulu, chonde konzani ndende zathu, cholinga chonena kuti tikasintha ulamulirowo kundendeku muzaloweko anthu amene mukapeze malo onena kuti ndi abwino okhalako, osati mmene akukhalira anthu, mmene akuzunzikira. Chimwendo mawu oto ankamva m'parliament muja. Nde zimene adachita ndi zongoti tingowapasa anyamatawa ndalama, bola nazikhapa anthu, koma adayiwala kunena kuti kukhapako kutha kuzatha, mapeto ake lamulo lizakhapa iwowo. Nde lero umboni nkukhalapo, olo atakana chotani, sindikukhulupirira kuti mwa mulandu umenewu ndi wosemeredwa ayi. Koma ngati uli wosemeredwa, Ambuye awachite chifundo achimwendo Bandawo, chifukwa akutchuka ndi zambiri. Akulephera kutifotokozera, kungobwera poyera nkuzangonena kuti adandiletsa kukwera ndege ndi akuti akuti chifukwa padalipo gamwe kuti tikufuna tinthudzule Chilima ndi anthu ena amene akwera mmenemowo. Basi mutu wa nkhani yonse ya ngozi ya ndege ija ukadadziwika. Ndi amene uja akuziwa zambiri, chifukwa ndi amene anena ukakwera ndege ija. Iyeyo nkupezeka kuti apurezidenti aja nkumapita kukakwera ndege, iye akuyang'anira pa windo, kumangosuzumira akupita kukakwera ndege, osapita nawo limodzi kuti akamakabwerera ku ndege kuja akamuuze kuti mwazaza, mulibemo mpando wa inuyo, ndi ndege sitimayima, bwererani. Koma adangoyima pamene paja kwaona vice president aja akupita kukakwera ndege ija, uku akunyambitira kunena kuti amene itathana naye. Mmene amayankhulira m'misonkhano muja kuti asowe, asowe, alipo to anthu tili ndi maumboni. Zimene zija nde zili mmakilipimu, tikoza kungopita pa Google pa timpeza wina akuti Chilima atani asowe, Chilima atani asowe. Anthu amene aja pofunika kukafinya ndithu, kuapana pa senta bwinobwino kuti adakutuma kuti uzilankhula mawu amenewa komanso umatanthauza chiyani, ndi ndani? Yankho la imfa ya Chilima lipezeka bwinobwino, olo maumboni atabisidwa chotani. Kanthu wonse amene amakhala ndi umboni wokajambula zithunzi pamalo pa ngozi paja pamene adapita kumakakhapira, kumakakhapa anthu kuchikangawa, kupezeka kuti mpaka na ngozi ya ndege inawakhapa Chilima miyendo, kuthyola miyendo yonse, ngozi ya ndege kwavula Chilima suti yonse, kwavekaveka kandi ziguduli, kwasiya ndi boxer yekha. Zonse zija zipikicha zidatengedwa zija, anthu amatenga zipikichawo akudziwa kulesa kuaunika maliro, kualetsa Dr. Zamalala kuti asayeze maliro. Zonse zija amene adaletsayo anayenera kubwera akakhale kundende ngati achimwendo Banda aja, azikasangalala kumene popanda ati kuyimbidwa mulandu, azingokhala basi, belo tizapereka Mulungu akalola kusogoloko. Chifukwa pamene afika anthu amene ajawo, pamene anafika kuyifikisa Malawi, Mulungu amangoyang'ana kunena kuti koma anthu akuona ngati kuti dziko lino lawo, zoti nthawi imati ikakwana 12 oko imakhala kusintha kukapezekanso 1 koloko, samadziwa kuti tsiku lina lake izabwerera mbuyo kapena izapita mtsogolo. Nde kunali maulaliki achina Ntanyiwa, akuluakulu, chonde pamawa musamapange zakuti, tikuziziwa zonse, tikuwuzidwa ndi anthu, anthu amaletsa. Wazikwanje nduyo anapezeka kuti adagwidwa, zithunzi zilipo. Achina Kalindo amanena, komatu anthu zimene mukuzisiyirirazi pamawa zizabala mwana. Achina Richard Mphepo, achina Mangochi TV, Bakili Abile Banda, Mthiramanja Boys, DJ Romwe, Masauko Banda, Richard Mphepo, anthu kutokota muno ni muno. Namiwa nde mkati, Namiwa inde samayimva amene wabwera, wabweranso kuti yesesa kuti athandize Malawi, anthu kumangomtenga ngati sosonongo. Nde chimene adachita Mulungu nchongonena kuti DPP wine, amenenso atayang'anire akhale achina Mukhito mudaonetsa nyekho omwewo, deputy nde mukunena kuti akuti akhale achisale amene mwaonesa nyekhwe, ndi anthu amangopanga support munthu amene amasokonezayo. Moti ineyo sindikumveranso chisoni munthu amene uja, chifukwa utsi wonse umene ukufuka pa sizingatheke kuti pansi pake palibe moto. Amene uja akuziwa zambiri, amene amatchedwa Chimwendo Banda uja akuziwa zambiri, moti panafunika ndithu kumutenga, kumuzondosa, kummanga zingwe, nkumusiya pambalambanda poteropo azondoke pansi, nde nkumufunsa kuti talongosola, ukuziwapo za zotani za ngozi ya ndege kuchikangawa? Pomatha 10 minutes pamenepopo, ameneyo atati wazondosedwa, atha kupezeka kuti kena kalikonse waulula, osammenya, osampanga kena kalikonse, chifukwa munthu ngati amazunza anzake mchipani cha MCP, kwazunza ngakhale ndi apresident omwe, nkumamuopa achakwerawo, kumaopa kuti uyu kuti tinchose zithumwa zonse ka zidzakhala bwanji. Munthu ujayo pamene adakasambapo, ndikukhulupirira kuti panopo kungotuluka mu boma ndekuti asing'angawo katali ndi moyo sindikudziwa, mwina anamwalira, nde sadampatse mankhwala ophidigulira chizimba kuti tisamamuone, chifukwa Chimwendo anatchuka. Kutchuka kumene kuja sikudali ulere, koma adabwisa. Kutchuka adatchuka Chimwendoko sikudali ulere. Mwachitika zambiri m'Malawi, mwachitika zambiri m'maofesi, anthu apangidwa tintini, otchula nkumangoti Chimwendo Banda. Ndikukhulupirira kuti Ambuye kumene aliko anenera kuti amuone bwino lomwe Chimwendo Banda. Kuchoka pamenepo, ama activist amene munkayimira zipani mulipo, mukuzidziwa nokha. Padali kagulu kena kake kongoyamba mosadziwika bwino, osati Bantu Sanders Juma. Bantu Sanders Juma amayankhula zinthu za nzeru ndi kamuvi wachilungamo kagulu kake, koma ndiye kudabwera muvi wachilungamo wina wake akuti wochemerera UDF. Muvi wachilungamo umenewo wakagulu ka anthu ochemerera UDF, nkumaona ngati UDF yakuti ingapambane nthawiyo, koma zidavuta. Ndiye kudali kaguluso ka anthu ena ochemerera UTM ngati achina Lwala kali kuti bambo Lwala panopo amandiyankhuliranso bwino kwa basi, koma angoti zimwina anapeza kaganyu pena pake atathuzulidwa kuja kunda MCP, mwina DPP awaganizira, sindikuziziwa. Angoona manyapwesa kumene kuja sizidayenda, anyamata basitu ali tizingotukwana Boni Kalindo. Bwanji adayitanidwa kwakuti ndiye kuti wanyambita ndalama. Panali mkulu wina wakenso posachedwapo mpakuti aphiri, kaya kuti Jonathan Phiri, akhala akuyankhula bwino kwambiri, koma ndiye kaya alozedwa ndi ndani, kaya wawanamiza ndani, kaya ali ndi zifukwa chani ndi munthu, ndiye pano kungobwera kumangojama ya anthu ena ngati kuti alipidwa. Chodabwiza nchongonena kuti anthu ngati akufuna makobiri, ngati akuona kuti akalindo akumapanga activism onena kuti akufuna makobiri, ndipo makobiri akapeza akumadya okha. Inuyo anthu amene mukumavutika ndi kumalimbana ndi akalindo, kumalimbana ndi amphepo adapita kolandira ndalama, ife bwanji sadatiyitane, tangopitani nanunso kwa anthuwo mukalandire ndalama. Timakuziwani, timamvera zolankhula zanu, palibe china chilichonse chimene mumanena chosakhala bwino, koma yokhayi yongobwera nkumazajiya ya ma activist anzanu iyi, chifukwa chonena kuti mukuti simudayitanidwe, ndalama simudapasidwe, pena pake akuluakulu omapanga zimene zanena okhala china Ntanyiwa amene akhala akuononga ndalama zawo, kaya government idapasapo ndalama, kaya nduna zida zakazikuwapasa ndalama. Zinthuzo ngati sizidaziwike, ife tilibe nazo ntchito. Olo zikadaziwike, tilibe nazo ntchito, chifukwa anthu amagwira ntchito yothandiza kuti Malawi akhale ali pacha. Ndeko anthu amene mwakhala mukugwira ntchito ngati ma activist, ngati achina ka brother Salo, kaya akhoza kukhala inu brother Jonathan Phiri, tilibe nanu vuto. Yatangopangani zonena kuti ngati pakufunika ndalama kuti ina imene adayitanidwawa sidakupezeni, inuyo pangani zonena kuti adziwe kuti nanunso mukumafuna ndalama, mwakhala mukujiya, mukumenyera nawo ufulu wonena kuti Amalawi akhale pamene ali lero. Takhala tikumakumveserani, mayankhula zabwino kwambiri, koma chodabwitsa nchonena kuti kubwera ndi audio masiku ano, malo mowauza Amalawi zimene zikuchitika pa ground, zimene ulamuliro ulipo ukulakwitsa kapena ukuchita bwino, kuti anthu azindikire kuti ziyenera kutere, ziyenera kutere, basi kungobwera audio ndi audio, kumazakamba za Boni Kalindo, kumazakamba za Ntanyiwa, kumazakamba za Richard Mphepo, kumazakamba sindikudziwa kuti ndiye phindu lake nkukhala chani. Sizikudziwika kuti phindu lake kubwera nkumazango mutukwana munthu amene sadakuyambe mu activism yake, pamene amalankhula samatchula za iweyo. Basi iweyo kuti ukhale kuti upange audio, kubwera basi audio ikhale yonena kuti ndinena akalindo ndiokuba, akalindo ndifisi, e Antanyiwa aja pena pake tiyeni tingothandiza napo. Waliphula ziko pamoto Ambuye apapa, tiyeni tingothandiza napo zipitirire, chimanga chifike choti tizika mu nkhokwe. Tisamaberanenso ngati kale kuti kumasowa kuti ukaba ndi ukagulisa kwa ndani, chifukwa aliyense ali nacho. Kumayamika nthawi zina zinthu zikamayenda, osangokhala ngati a Moses Kunkuyu ongonena kuti kodi zimene zikuvutazi mukonza bwanji? 5 years yatha tsopano, nkumangoti a DPP ndi amene akupangisa. A Moses Kunkuyu amenewo, interview ina iliyonse imene kodi chakuti chikuchitika bwanji, a DPP so amapanga, ndi amene akupangisa. Fuel bwanji, mpaka nakutulukiramo. Panopo akamakumbukira zimene amayankhula, sindikudziwa kuti azakonza motani, chifukwa ine chimene madziwa, mkazi ukamukwatira iweyo, olo ukudziwa kuti wasidwa ni mwamuna uyo, umayenera iweyo kupanga zonena kuti mkazi aziwe kuti ndili ndi mwamuna wina wosamala kuposa ajawo, osati ndizipanganso zimene ajawo amapanga. Ndi akunkuyu amene mmalingaliro anga ndikamakhala ndimangoti, koma mwati pa zaka 5 zija amaganiza bwanji ponena kuti akuwongola mafupa? Kuwongola mafupa kwake akunena kuthuzula anthu, amangothuzula anthu akakhala kuti akufuna apange mademo kuja, kapena kuphulisa matayala ku parliament, kapena zikwanje zokhapaso, even ndikakhale ma civil servants. Kwenikweni amanena chiyani akamati akuwongola mafupa? Komanso kumati dziko lino chuma chikuyenda bwino, amabisa mafigures a IMF, koma tidalibe ndalama zimenezo zakunja. Akunkuyu amayankhula zimenezo ngati ali ndi nzeru. Tsopano amabisa mafigures kuti ndalama izikhala yamphamvu pa Malawi, koma akubisa mafigure. Ndiwe wosabisa mafigure, koma nkumangoba ndalama, nkumapezeka kuti kukagula kuti fetereza ku pharmacy, ku butchery pena pake, osalongosola zimenezo kuti anthu amene amaterowo panopo anayenera kukalowa ku ndende, kudali kulakwika. Komanso inuwe akunkuyu nkunena, kukhala pansi nkunena kuti ineyo sindimadziwa kuti anthu apita kukagula fetereza ku bakery kapena ku butchery, koma unali spokesperson, ndiwenso spokesperson wa government ka wa you nthawi imene mpaka na pano udakalankhulirabe MCP, koma osadziwa kuti anthu aja amakagula ku pharmacy fetereza aja amaba ndi amchipani momwe, nduna zake nze mchipani momwemo. Panafunika sewe kunkuyu usatire Chimwendo Banda ukafotokozere konko, chifukwa sudakhalike bwino. Umayankhula bwino kwa basi, zinthu za nzeru, suthawa kupangidwa interview, koma pena pake wakhala ukulankhula mbwerera zonena kuti kumaganizira kuti abambo akunkuyuwa ndi munthu wa nzeru zake, mukuti anali church elder kapena kungochoka basi ku church kuja kukalowa kundale, kungosanduka satanic elder. Kunkuyu, Moses Kunkuyu amene amandipwetekesa mutu kwambiri. Anafunika akangokhala limodzi ndi Chimwendo kuti mwina zimuyendere, zikadatichitira bwino, koma kumangobwera basi, kumangobwetuka ngati anthu amene akungobwetuka akuti ujeni maactivist anzawo ndalama sanagawire kapena sadayitanidwe, anapangisa ndiwo. Akuluakulu, tiye tizilima, tiye tizigwira ntchito, tisalimbane ndi activist amene sanabwere kunyumba kwanu kuzakupemphani kuti akuyankhulira Amalawi. Amangopanga zake. Ameneyonso akamuyitana samapita kukapempha anthu aja. Maactivist amene akumayitanidwa samapita kukapempha anthu aja kuti mundiyitane ine. Nde inuyo mungoyesesa ngati kuti mumatha kusamba mankhwala amene mukudandaula zoyitanidwanu, kamatha kupanga uje ni mwitano, mupange zonena kuti so mupange kamwitano konena kuti amenewo akumawayitana maactivistiwo azakuyitaneni tsiku linali, koma singakhale tsiku mmene kwachera muja kungopita mmene ndabwererene pano, basi kukhala mu studio mwanga ndili yani, ndituluse chani, ndituluse audio basi, ndizingokamba za Kalindo. Anthu sakufuna kumva za Kalindo, akufuna zimene Kalindoyo akuachitira anthu potenga mauthenga amene ali obisika nkumatumiza ncholinga chonena kuti zinthu zikonzeka. Ndipo zina zimakonzeka, sizingakonzeke zonse achifukwa si Mulungu iye. Ena onse wachina Ntanyiwa amauzidwa zinthu zonse zija zochitika live kuchoka ma State House momwemo, sizingakonzedwe zonsezo chifukwa iwo si Mulungu. Koma akaziulula muja, anthu akaziwa kuti iye kunja kuzaonereredwa, zinthu zija zibatha kukonzedwa zita. Nje chonde akuluakulu, tiyeni tingogwira ntchito, tithandizane kuti Malawi apite pasogolo. Ndi Malawi mmodzi basi pa dziko lonse lapansi. Tibwera tichoka, tibwera tichoka, generation ikubwerabe. Koma osati tiwononge chifukwa chonena kuti taona kuti ifeyo sizidatipindulire ndi zimene timafuna sitikuzipeza. Tiye tigwire ntchito. Ena tonsefe tikadafuna kuti tikhale ngati aKalindo, aNtanyiwa, tikhale ngati aChimwendo Banda, tikhale ngati aMoses Kunkuyu, koma tidasankha kuti tizipanga zathu zimene Mulungu akutipasazo zitikwanira. Ndi zimene tiyeneranso kumachitanso ena mwa ife amene tikuzitcha kuti ma activist. Tiye tizipanga zogwira ntchito ndi kupeza zinthu zoti zizitikwanira kunyumbako, koma osamajiya kapena kuzuka nkuzuka ndikanena zoti aKalindo, Ntanyiwa, aMphepo anapita kukalandira ndalama, ine sindinalandire, ikhale audio. Aya, Ambuye atithandize. Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo, mukhale nalo tsiku lopambana.